Тӑвансем, хула уявӗ ячӗпе пурне те хӗрӳллӗ салам. Хамран кӑна мар, манӑн юратнӑ куммаран, пурте юратакан, паллӑран та паллӑ юрӑҫ сӑвӑҫран Валентина Тараватран та ӗнер шӑнкӑравларӗ. Калать, Шупашкар ҫинчен эсир ҫырнӑ сӑвӑсене итлесе ларатӑп, наци радио хумӗ ҫинче терӗ. Питӗ савӑнтӑм хам итлес тесе хӑлхана тӑратрӑм. Паян эпӗ нумай калаҫмӑп. Шупашкар ячӗпе пухӑннӑ юлташсене Шупашкар ҫинчен ҫырнӑ пӗр-икӗ сӑвва вуласа парам. Шупашкар, эп сана юрататӑп. Эсӗ манӑн чи ҫывӑх хула. Сан ятпа юрӑсем ҫурататӑп. Вӗҫеве эс ҫӗклетӗн хула. Шупашкар, эп санпа мухтанатӑп. Ӗмӗрхи ӗмӗр ҫамрӑк хула. Ытамлать сана анлӑ ҫут Атӑл, хӗмленсе чуна ырлӑх тулать. Шупашкар, эп санпа савӑнатӑп. Эс пуртан эпӗ сывӑ, хастар, чӑн сӑваплӑ вутла явӑнатӑп, чӗремре упраса пархатар. Шупашкар, Шупашкар, ҫунатна анлӑн сар, эсӗ маншӑн чи чаплӑ хула, тӗп хула, яланах йыхравлатӑн ҫула, ҫӗклесе кун-ҫула. Ку юрӑ эп Кипеч пек маттурах мар та юрласа параймастӑп сире, анчах та манӑн артист туссем концертсенче шӑратаҫҫӗ ку юрра. Ҫитӗ сӑрт ҫинчи шап-шур хула чечек питлӗн, ӑшшӑн йӑл кулать. Чиркӳсен сар ылтӑн тӑррисем тӗрӗлеҫҫӗ хӗмлӗх тӗррисем. Шупашкар, хӗвеллӗ Шупашкар, Турӑ парнеленӗ ҫут кӑшкар, эс тӑран мӑн Атӑл хӗрринче, йӑлтӑран хумсен сенкерӗнче. Тӳпене кармашнӑ керменсем, ӑсчахсем ӑнлаҫҫӗ керменсем, ҫӗн ҫуртсем ӳсеҫҫӗ ретӗн-рет, ирӗн-каҫӑн туслӑ ӗҫ вӗрет. Чун-чӗре юрлать ҫӑлкуҫ юрри, халӑхӑм пурать телей пури. Ӗмӗр-ӗмӗр пурӑн, Шупашкар, ҫунатна хӗвеллӗн анлӑн сар. Шупашкар, Шупашкар, пурнӑҫшӑн ҫӗклентӗн кар. Эс чӑвашӑн тӗп хули, ырлӑхпа чӗрӳ тулли. Эпир ҫырнӑ сӑвӑсене паян Ҫеҫпӗл чунӗ итлесе тӑрассӑн туйӑнать. Вӑл икӗ чӗлхепе хайланӑ. Чӑвашсен хушшинче чӑвашла ыррӑн, хӑватлӑн калаҫнӑ. Шӑпи чӑвашран айккине ӑна уйӑрса кайсан вӑл ҫухалса кайман ытти халӑхсенте ытти халӑх чӗлхисемпе ытларах вырӑсла калаҫнӑ, ҫырнӑ, хӗмленнӗ. Эпир те чӑваш сӑвӑҫисем вырӑсла ҫырма тапаҫланатпӑр. Унччен аванччӗ. Мускавра пирӗн сӑвӑсене ятарласа куҫаракансем чӑваш поэзине пула хырӑмне тӑрататчӗҫ. Халӗ вара вӗсем таҫта айккине ҫухалчӗҫ, эпӗрсене паттун илме укҫа тӳлейместпӗр, ҫавӑнпа хамӑрӑн пуҫа хамӑрӑнах кӑштӑ ӗҫлеттерме тивет. Ҫавӑнпа чӑвашсен хушшинче Аксарине те, Смолин та ҫыратчӗ, Светлана Асамат та вырӑсла кӗрлеттерет. Нумай ҫыраҫҫӗ. Шупашкар ҫинчен ҫырнӑ чылай-чылай сӑвӑсенчен пӗрне вырӑсла вуласа парам. Мӗншӗн тесен кунта вырӑс хӗрӗсене, хам юлташсене эпӗ салам, Нина, чӗннӗччӗ. Кунта акӑ Овчаров та пур, ыттисем те пур. Иртсе ҫӳрекенсем те чарӑна-чарӑна тӑраҫҫӗ. Уйрӑмах Кипеч юрланӑ чухне кунта ҫиччӗн-сакӑрӑн хитре хӗрсем чарӑнчӗҫ. Те чӑвашсем, те вырӑссем, вӗсем те итлетчӗ. Белый город на семи холмах утопает в зелени, цветах, золотятся купола церквей, солнцем светится среди ветвей, вдоль широких улиц и мостов, отражая звон колоколов, небо тянутся дома-дворцы, вдоль окон звеня летят скворцы. Шупашкар, Шупашкар, ты как солнечный дар на высоком Волжском берегу. Шупашкар, город-сад, древний Волжский посад, Твою святость волны берегут. Чебоксары, Шупашкар, тебя любят млад и стар, Каждый в мире тебе рад, наш чувашский стольный град. Легендарный город Шупашкар, золотой цветок Чуваш-Булгар, добрый город, светоносный клад, даришь людям мир, любовь и лад. Чебоксары, Шупашкар, светлый город, Белый град, удивляет гордой простотой, восхищает красотой. Шупашкар, Шупашкар, светлый солнечный дар, восхищает всех нас красотой. Шупашкар, твой народ, древних батыров род, удивляет мудрой простотой. Шупашкар, Шупашкар, щедрый сказочный крат, край, свет любви несет через года. Шупашкар, Шупашкар, богатей расцветай, будем мы любить тебя всегда. Чӑнах та Шупашкар пирӗн Чӑваш Республикин тӗп хули, пирӗн юратнӑ хула, хуть ӑҫта кайсан та пирӗнпе вӑл чунра. Вӑл пирӗн юратнӑ Тӑван ҫӗршывӑн тӗп хули. Паянхи кун Тӑван ҫӗршыв ҫинчен сӑмах калани те ытлашши пулмасть пуль. Хуть ӑҫта кайсан та эпӗр пурпӗрех хамӑрӑн хыҫра Тӑван ҫӗршыв пулнине чунпа та чӗремпе туйса тӑратпӑр, чӑваш халӑхӗн, чӑваш чапӗн хӑватне туйса хуть те мӗнле халӑхра та хамӑра вӑйлӑ туятпӑр, парӑнмастпӑр. Тӑван ҫӗршыв, эс Тӑван ҫӗршывӑм моно аслӑ, пит нумай шывсем, хирсем, тусем. Эп юрлатӑп сан ҫинчен мӑнаҫлӑ, шӑратаҫҫӗ юррӑма туссем. Ҫурҫӗрте те, кӑнтӑрта та пултӑм, ҫитрӗм тухӑҫа та анӑҫа. Туссемпе пӗрле юрларӑм, култӑм, ҫутрӑм ҫут хӗлхемлӗ шанӑҫа. Пит чылай вут чунлӑ ырӑ халӑх, Алӑк уҫрӑм эп вӗсем патне. Чӑннипех мухтавлӑ йыш яланлӑх тӑванла ҫӗклет ҫӗн кун садне. Эп сана тӑван ҫӗршывӑм манмӑп, хуть ӑҫта та санӑн ятупа ҫӗнтерсе утатӑп, шанмӑп, ванмӑп, вӑйланатӑп сан хӑватупа. Эс мана ҫунатлӑ шанчӑк патӑн, ӗмӗте вӗҫтертӗн уҫлӑха. Сар хӗвел шевли чуна сапатӑн, ҫул уҫатӑн ҫут пуласлӑха. Тимлесе пин-пин куҫпа сӑнатӑн, пайласа манпа хура-шурра, ман сӑвва пин-пин тӑнпа тӑнлатӑн, пин-пин саслӑн вӑйлатан юрра. Сан ҫинчен эп юрлӑп ӗмӗр-ӗмӗр, мухтӑп ывӑнмасӑр пӗр сана, сӳнмӗ чӗрери ҫут шанчӑк хӗмӗ, сӑнунта куратӑп хам сӑна. Тавтапуҫ лайӑх итленӗшӗн тепӗр хут пурне те хӗрӳллӗ шурӑ-шурӑ Шупашкар саламӗ. Тавтапуҫ, Раиса Сарпи. Сана та итлемесен тата кама итлемелле терӗн. Халӗ вара каллех чӑваш кӗвви янӑрать. Кӗтсе илер, уяв ансамбль! Уяв ансамбль халӗ тулли кӑмӑлпа эпӗ микрофон патне тухма ыйтатӑп чӑваш халӑх поэтне, Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреатне Порфирий Васильевич Афанасьева. Юлташсем, уяв ячӗпе сире. Ҫак чаплӑ палӑка лартнине паянхи кун та, кун та питӗ лайӑх астӑватӑп эпӗ. Ӑна манӑн ҫывӑх юлташ Алексей Петрович Майраслов Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрваш каччи питӗ лайӑх вӑйлӑ тӑрӑшрӗ ҫавна унӑн сӑнарне туллин уҫса памашкӑн. Ман шутпа, ҫав сӑнара чӑнах та питӗ вӑйлӑ уҫса панӑ. Эпӗ ун мастерскойӗнче пулса Мускавра вӑл мӗнле ӗҫленине хам курнӑ ҫак сӑнара лайӑх уҫса памашкӑн. Вот ҫавӑнпа уна та тав тумалла пирӗн. Паллах, Ҫеҫпӗл умӗнче ҫак палӑка лартнӑ хыҫҫӑн пирӗн хулана, пирӗн республикӑна килнӗ нумай-нумай хӑнасем, французсем, пӑлхарсем, венгрсем, белоруссем, паллах ӗнтӗ, украинецсем, тутарсем, ыттисем те питӗ ҫакна тӗлӗнсе пӑхса тӑраҫҫӗ Ҫеҫпӗл ҫине. Чӑнах та питӗ мӗн ӑнӑҫлӑ сӑнар пулнӑ. Каларӑмӑр ӗнтӗ, Ҫеҫпӗл пирӗн Украина халӑхӗпе икӗ халӑха, чӑваш халӑхӗпе Украина халӑхӗсене туслашма пулӑшнӑ. Унӑн пакрышӗн ҫывӑх юлташӗ ӑна хавхалантарса пынӑ хӑй чӗрӗ чухне. Эпир те унтанпа Украинӑра та нумай-нумай пултӑмӑр. Пирӗн унта юратнӑ поэтсем, юратнӑ туссем Ҫеҫпӗле манмаҫҫӗ. Унта та ҫакӑн пекех тӗрӗссипе кӑштах копи пекрех те туйӑнать. Анчах ӑна Украина скульпторӗ тунӑ. Ун патне ҫӳреҫҫӗ, Ҫеҫпӗл патне, тата ӗнтӗ хӑйӗн палӑкӗ патне те ҫӳреҫҫӗ. Манӑн паян вуласа парас килет Репьях, Станислав Репьях ятлӑ питӗ маттур поэт пур Чернигов хулинче. Вот ҫавна эп аса илетӗп те, вот сакӑрӑн-саккӑр, вот Сарпике, Сарпикар палатӑш та кайнӑччӗ те вара Репьях юрлать ятлӑ сӑвӑ. Эй, Украина ҫӗрӗ, эй, кӑвак куҫ Десна, таҫта та пулӑп ҫӳрӗп, мана эпи сана. Ҫурхи садсем шап-шурӑ, тӳпе пӗр пелӗт ҫук, ҫак ырлӑхра пӗр юрӑ юхать вӗҫ-вӗҫ куккук. Черниговри ман тусӑм Репьях поэт юрлать. Сасси хитре те уҫӑ, сасси инҫе каять. Ку чӑваш мар ан тейӗр, тӗп-тӗрӗс чӑвашла янрать ҫут кӗмӗл тенор тӗнче ӑмсанмалла. Итлет ӑна черешня, итлет ӑна каштан, епле килсе илешнӗ ҫак юрӑ аякран. Кӗвви ытла та ҫывӑх, кӗвви астунӑ пек, Эппин, каллех эс сывӑ, ҫурхи кӑвак чечек. Юрри, юрри сӑпайлӑ ҫеҫ-ҫке, анчах епле хитре, ӑна юрлатчӗ Ҫеҫпӗл, тунсӑхлакан чӗре. Тавралӑх лӑпкӑ, курӑр, вӑл ҫак юрра тӑнлать, янрать ҫунатлӑ юрӑ, вӗҫ-вӗҫ куккук янрать. Хӑни нумай куяхӑн, итлетчӗр, илтчӗрин, юрри пӗтмест Репьяхӑн, вӑл Ҫеҫпӗл чунлӑ ҫын, юрлать Репьях тӑванлӑх кӗперӗ айӗнче, нумай чӗлхеллӗ халӑх вӗри ытамӗнче. Йыш пулӑшать те шеппӗн, хӑватлӑ хор янрать. Ҫакна курсанччӗ Ҫеҫпӗл, илтсенччӗ ҫак юрра. Тавах, тавах. Эп те пӗр сӑвӑ калам-ха. А то ялан ертсе пырап, ялан темскер калаҫап. Прозӑпа калаҫан. Кӑҫал Балкар халӑхӗн аслӑ поэчӗ Кайсын Кулиев, Кайсын Шуваевич Кулиев пурӑннӑ пулсан 95 ҫул тултаратчӗ. Тӗлӗнмелле пысӑк поэт Кайсын Кулиев. 42-мӗш ҫулта Орел патӗнче амансассӑн Кайсын Кулиев Шупашкарта эвакогоспитальте сипленнӗ. Вӑл госпиталь хальхи перекресток универмаг пур вӗт-ха, модӑсен ҫуртне хирӗҫ ҫавӑнта пулнӑ. Вот пуҫлӑхсемпе эпир халь калаҫса татӑлтӑмӑр. Кӑҫал Турӑ пулӑшсассӑн вӑл сипленнӗ эвакогоспиталь ҫине асӑну хӑми ҫакатпӑр. Ҫак ҫуртра вырнаҫнӑ эвакогоспитальте Балкар халӑхӗн аслӑ поэчӗ, Ленин преми лауреачӗ, СССР патшалӑх преми лауреачӗ, РСФСР патшалӑх преми лауреачӗ Касим Кулиев сипленнӗ, фронтран аманса таврӑннӑ хыҫҫӑн сипленнӗ тесе. Кӑҫал та пулма тиврӗ Кабарда-Балкар Республикинче эпир Ольӑпа пӗрле пултӑмӑр унта. Керим Отаров текен поэт, вӗсен пулнӑ питӗ паллӑ поэт, вӑл ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Балкар халӑхӗ пире, чӑвашсене питӗ юратать, вӗсем пире тӑван тесе шутлаҫҫӗ, ку пире питӗ савӑнтарать. Кайсын Кулиевӑн пӗр питӗ паллӑ сӑвви «Черный конь умирает на белом снегу». Малтан вырӑсла вулап, кайран куҫарнине чӑвашла. Черный конь умирает на белом снегу. Смерть поблажек не знает, И, упав на бегу, черный конь умирает на белом снегу. По дорогам горячим нес он всадников вскачь, Где бы не было скачек, он не знал неудач. Повидал он немало рек и склонов окрест, Привозил он, бывало, тонкостанных невест. Он летел по дороге, он спускался с горы, Были тонкими ноги, были уши остры. Черный конь погибает от жилья вдалеке, И слеза застывает на печальном зрачке. Сил своих он для дела никогда не жалел, К цели мчаться умел он и петлять не умел. Снег на склоны сползает, увядают цветы, Черный конь погибает, жаль такой красоты. Смерть поблажек не знает, всех сгибает в дугу, Черный конь умирает на белом снегу. Халиде Забухов сӑвах чӑвашла. Шеллемест пире вилӗм, юр ҫине хура ут, персе анчӗ ир кӳлӗм, чӗринче сӳнчӗ вут. Юланутҫӑсем уншӑн пулнӑ ҫывӑх туссем, вӑл пӗлмен парӑнмашкӑн ӑмӑртма тивнӗҫем. Сахал мар вӑл ҫӗнтернӗ шыв-шурпа тусене, сахал мар пулас кинӗн туйнӑ вӑл ӑшшине, вӗҫнӗ вӑл ҫулсем ҫийӗн, аннӑ вӑл ту ҫинчен, хӑлхисем унӑн ҫивӗч, урисем ун ҫинҫе, хура утӑн куҫҫулӗ, тулнӑ сыв тунсӑхпа, сывлама йывӑр пулӗ ют енри сывлӑшпа. Ӗҫчесен нихӑҫан та вӑл вӑйне шеллемен, малаллах вӑл васканӑ, юнтармашкӑн пӗлмен. Юр ҫӑвать чарӑнмасӑр, пуҫне уснӑ чечек, ут выртать хускалмасӑр, ҫын курман илем пек. Шеллемест пире вилӗм, вӑл пуриншӗн те пур. Хура ӑйӑр та вилӗ, Юля шап-шурӑ юр. Тавах. Ну, халь эпӗ пирӗн тата тепӗр аслӑ чӑвашӑмӑра ҫакӑнта тухма ыйтасшӑн. Ку вӑл Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреачӗ, профессор, философи наукисен докторӗ Владимир Иванович Чекушкин кӗтсе илӗр. Ниме пӑхмасӑр вӑл паян кунта килчӗ, мӗншӗн тесессӗн вӑл чӑн-чӑн Ҫеҫпӗлҫӗ, чӑн-чӑн чӑваш. Вообще я растерялся, когда мне Валерий Подождите. Ну, Нет, я что слово? Да здравствует Михаил Ҫеҫпӗл и чувашская современная поэзия. Ура! Ура! Давай, Юра! Юра! Икенелле вырнаҫ. Тӑвансем, пирӗн пата Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев килсе ҫитрӗ. Эпӗ Поэзи уявӗ пуҫланнӑ чухнех каларӑм, ҫак сквер илемленесси, ҫӗнелесси мӗнрен тата камран килнине. Тепӗр хут аса илтеретӗп, кӑҫалхи июнӗн 15-мӗшӗнче ҫакӑнта Ҫеҫпӗл Мишшине асӑнса эпир асӑну митингӗ ирттертӗмӗр. Пӗрремӗш хут нумай-нумай ҫулсем хушшинче Ҫеҫпӗл палӑкӗ патне пирӗн республика ертӳҫи килчӗ. Ҫавӑн чухне Михаил Васильевич каларӗ, кун пек юрамасть терӗ, ҫӗнетмелле, илемлетмелле терӗ. Кӗске вӑхӑт хушшинчех сквер тӗпрен улшӑнчӗ, илемленчӗ. Тав тӑватпӑр хисеплӗ Михаил Васильевича. Ырӑ кун. Паян пирӗн питӗ пысӑк уяв. Шупашкар ҫуралнӑ кунӗ. Пӗтӗм хула савӑнать. Эпир паян урам тӑрӑх халӑхсемпе пӗрле тушӑ утса ҫӳретпӗр. Питӗ кӑмӑллӑ Ҫеҫпӗл Мишши, чӑваш каччи, чӑваш поэчӗ хӑйӗн пурнӑҫӗнче нумай пурӑнман пулсассӑн та ҫапах та историне кӗрсе юлнӑ. Нумай ҫынсене вӗрентме пултарнӑ. Кӑҫал ҫакӑнта килсессӗн Валерий Дурга ман советник чӗнчӗ, килтӗмӗр, пӑхрӑмӑр. Хула влаҫӗсемпе Леонид Ильич кунта Алексей Олегович калаҫтартӑмӑр кун пек чӑваш каччи сӑн-сӑпатне япала мар тесе. Чӑнахах та паянхи куна тав тӑвасшӑн ҫакӑнта кам хутшӑнса обществӑллӑ ӗҫре ӗҫленӗшӗн эп шутлатӑп, вӑл леш тӗнчере пулсассӑн та Ҫеҫпӗл Мишши пирӗнпе паян хула ҫуралнӑ кунӗ ячӗпе савӑнать. Ҫавӑнпа та эп мӗн каласшӑн, уяв ячӗпе пурне те саламласшӑн. Пурнӑҫра телейӗ нумай пултӑр, ҫемьесенче ачасем, кирлисем, савӑнӑҫлисем ҫуралччӑр, ырлӑх-сывлӑх, телейлӗ кун-ҫул сунатӑп. Хастарлӑ, хытутӑмлӑ пулӑр, ҫӗршывӑн чӑваш ачисем, вут-кайӑклӑн вӗҫӗр, ан юлӑр, ан юлӑр кун-ҫул ҫутинчен! Пурнатпӑр-ха, тӑванӑмсем, пурнатпӑр! Тавтапуҫ Михаил Васильевич Игнатьева! Тавтапуҫ! Ташлатпӑр! Председатель, Михаил Васильевич, Михаил Васильевич! Михаил Васильевич! Ӗмӗрсем иртсе пыраҫҫӗ, ӳстерсе ӑс-хал мулне, сӗнетешӗсем шыраҫҫӗ чӑвашсен кунне-ҫулне. Тинкеретпӗр малалла, кайрине те халь куратпӑр, мӑн айван ӑсӑмпала эпир пур та пур пулатпӑр! Матур. Халӗ микрофон патне чӗнетӗп Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченне Юлия Силеме. Юля, Юлия Александровна, тархасшӑн. Утса мар чупса килет вӑл кунта. Хисеплӗ, хаклӑ юлташсем, паян Ҫеҫпӗл скверӗ терӗ пӗр Валерий Туркай. Тепри каларӗ ҫеп Ҫеҫпӗл лаптӑкӗ терӗ. Тӗрлӗ-тӗрлӗ сӑмах калакан пулчӗ. Пурте вырӑнлӑ, пурте лайӑх. Эпӗ каласшӑн, Ҫеҫпӗл пахчи, Ҫеҫпӗл сачӗ. Ҫак Ҫеҫпӗл уявне килнӗ кашни ҫын чечек. Хӑй Ҫеҫпӗл. Паян хула урамӗпе утса пыруҫӑн эп ҫакӑнта килнӗ чухне тӗлӗнсе те савӑнса утса пытӑм. Кашни ҫурт умӗнче уяв, кашни ҫурт умӗнче чӑвашла, илемлӗ калаҫаҫҫӗ, тӗрлӗ чӗлхепе калаҫаҫҫӗ. Эпӗ вара шутларӑм, паян иккен чун уҫӑлнӑ самант. Ман ҫавӑн пек кӗнеке пур, пӗчӗкҫӗ кӗнеке. Чун уҫӑлнӑ самант. Мӗнле вот паянхи кун ҫак ҫакӑнта ҫуралнӑ шухӑшсемпе чунри илемлӗх тахҫанах пулнӑ чунра. Кӗнеке те тухнӑ ҫавӑн пек. Эпӗ ҫак кӗнекери пӗр сӑвва вуласа парасшӑн. Ӑна эпӗ радиопа вуланӑ, ӑна час-часах параҫҫӗ те ман пата шӑнкӑравлаҫҫӗ хӗрарӑм ҫинчен. Хӗрарӑм ҫӗр ҫинче патша та, тарҫӑ та, пурте Ҫеҫпӗл те ҫавӑн пек чаплӑ хӗрарӑмран ҫуралнӑ. Хӗрарӑм, ӗненӳсен ӗненӗвӗ эсӗ. Пӗлместӗп, ӑнланмастӑп, ӑҫта эс, кампа-ши халь-хаҫҫӑн пӗлтермерӗн хӑв ҫинчен. Тен, юрӑпа ҫав тер асапланан, шыратӑн ирӗн-каҫӑн кӗвӗ хыҫҫӑн кӗвӗ. О, хӗрарӑм, епле айван эс, сӑваплӑ эс, ӑслӑ, пархатарлӑ. Ӗненӳ ҫук ҫӗрте те, ӗненме ҫук чухне те ырра шанатӑн, кӗтетӗн, ӗненетӗн. Шӑпу ҫапла сан, Турӑ ҫырни ҫапла. Хӗрарӑм, ӗненӳ ҫук чухне те, ӗненме ҫук ҫӗрте те, ӗненес, кӗт, хӗрарӑм, ӗненӳсен ӗненӗвӗ эсӗ, хӗрарӑм. Пурне те тайма пуҫ, пурне те уяв саламӗ. Ну, пирӗн уяв малалла тӑсӑлать. Халь мӗнле тӑватпӑр? Камӑн питӗ-питӗ сӑвӑ калас килет, ҫав тухса пӗр сӑвӑ, пӗр сӑвӑран ытла мар, юрать-и? Мӗншӗн тесессӗн уяв тӑсӑлса кайсассӑн илемне ҫухатать. Пӗрер сӑвӑ камӑн питӗ кӑмӑл пур, хӑвӑр тухӑр та, хӑвӑр ятӑра калӑр, тата ытти те. Ну, кайрӑмӑр. Мӗнле каламалла, хӑйне кура эстафета халь ирттеретпӗр сӑвӑ вулас тӗлӗшпе. Так, Петр пичче, сана сӑмах. Ҫӗмӗрле Ҫӗмӗрле хулинче Саланчик поселокӗнче ҫуралнӑскер Людмила Андреева поэтесса пурӑнать. Ӑна ултӑ уйӑхран ӑна вӑл чирлесе ӳкнӗ ултӑ уйӑхран ҫуралнӑ хыҫҫӑн. Халь ӑна кӗҫ пулать 50 ҫул, вырӑн ҫинче пурӑнать, коляска ҫинче хӑйӗн произведенине ҫырать, питӗ ӑста хӗрача, Ҫеҫпӗл пек питӗ хӗрӳллӗ чунлӑ. Эпӗ Людмила Николаевна халалласа пӗр сӑвӑ ҫырнӑ. Вӑл пӗчӗкренех больницӑсенче, санаторисенче вырӑссен хушшинче ӳснӗскер, чӑвашла калаҫмасть, вырӑсла ҫырать. Ҫавӑнпа та вырӑсла ҫырнӑ эпӗ сӑввине. Пӗлтӗр кунта вӑл пылчӑкпа сиплекен больницӑра санаторинче выртса, унта эпир нумай поэтсем парса, унпа пӗрле паллашса, унпа калаҫса лайӑх кун ирттернӗччӗ. экспромт. В глуши лесной, поселочке Соланчик, Явился миру птенчик соловей, Но не успев взлететь с земли пространства, Его поранил крылья рок злодей. Росла средь трав, цветов душистых птица, Жизнь познавая жадно до гнезда, Так новая искрится, искристая родится На небесах поэзии звезда. Все вопреки, судьба живет Людмила, Освобождает дух свой из оков, А песнь свою творит душою милой И дарит людям чистую любовь. Ҫырав пики пулчӗ. Тархасшӑн. Пӑрчӑкан. Тӑван чӗлхе яланах манпа пӗрле, ирпе те, кӑнтӑрла, ҫӗрле, шӑпчӑк юрри пекех чӗлхем, чуна лӑпкать, сапать хӗлхем. Шӑнкӑртатан ҫӑлкуҫ сасси, хумханакан ыраш пусси, хӗвел тухать сан ятупа, ҫыратӑп эп хӑватупа. Анне ӑшши, тӑван чӗлхем, ҫурхи тӗнче, чунри илем. Асаттесен ыр кӑмӑлне манма памастӑн ӗмӗрне. Тавах. Ҫеҫпӗлӗмӗре, тӑван чӗлхене, тӑван хулана юратса ҫак сӑввӑма халаллатӑп. Ытарми тӗп хуламӑр, шап-шур Шупашкар, мӗн тери эсӗ капӑр, илемлӗ, капмар. Мухтаса эп калам-и, эс туслӑх тӗвви, пин-пин тӗрӗ асамӗ, пин юрӑ кӗвви. Эс чӑвашлӑх тымарӗ, тӑванлӑх хули, санра халӑх сӑнарӗ, ун ӑшӑ кулли. Ӑҫта ҫеҫ эп кулмарӑм, эсех илӗртен. Манӑҫми Шупашкарӑм, тӑван Чӑваш Ен. Тата пуҫ. Тытакан сӑвӑ каласшӑн. Сарине Лидия. Чӑвашсем, чӑвашла калаҫсамӑр, ан вӑтанӑр тӑван сӑмахран. Чӑвашсем, чӑвашла юрласамӑр, ан именӗр тӑван сӑмахран. Чӑвашсем, эп сирпе пурӑнатӑп, эп телейлӗ чӑваш пулнӑран. Чӑвашсем, эп сирпе савӑнатӑп, тӑрӑшатӑп вӑй ҫитнӗ таран. Эп чӑваш пулнипе мухтанатӑп, ма тесессӗн вӑл ман чӗрере. Тап-таса та хитре Шупашкарӑм, сан пекки урӑх ҫук тӗнчере. Тавтапуҫ. Люция Ильина, ҫапла тарса каларми? Тӑвансем, Шупашкар Республики пӗтӗм тӗнче илтер манчах сӑввӑма, эп поэт мар, эп музыкант. Намӑс мана паян ҫакӑнта конечно сын умра тухса вуламашкӑн хамӑн шурӑ сӑввӑма. Чӑваш ҫынни чӑвашла юратать вӑл калаҫма. Ватти-вӗтти юрлать, ташлать, манмастпӑр хамӑр халӑха. Ҫемҫе илемлӗ калаҫу хумхантарать ман чунӑма. Чӑваш, каҫарсам мана. Эп каларӑм сире, эп поэт мар. Эп мӗнле калас, мӗнле курап, мӗнле илтеп ҫавна. Йӗркелесшӗн сывӑ йӗркине кӗртесшӗн. Пуҫлам-ха сирӗн, каҫарсамӑр. Каҫаратри? Чӑваш ҫынни чӑвашла юратать вӑл калаҫма. Ватти-вӗтти юрлать, ташлать. Манмастпӑр хамӑр чӗлхене. Ҫемҫе илемлӗ калаҫу хумхантарать-ҫке чунӑма. Ан пултӑр пӗртте ятлаҫу. Мӗн ҫиттӗр ырӑ сунӑма? Ятна ямасӑр ҫӗр ҫинче пурнатӑн халӑхӑм ялан. Ятна ямасӑр ҫӗр ҫинче пурӑнатӑн халӑхӑм ялан. Пур халӑхпа туслӑран савӑнатпӑр санпалан. Ҫак уяв ячӗпе эсӗ хам урӑхларах майланӑ сӑввӑма сӑвӑ йӗркине кӗртес тесе ҫырнӑ сӑмаха уяв ячӗпе калама ирӗк паратӑр-и? Шупашкар хули, Раҫҫей кӗтесӗ, тӗлӗнмелле илемлӗ эсӗ. Епле мӑнаҫлӑ курларатӑн анлӑ Атӑл хӗрринче. Весь народ России знает, града лучше не найти на реке Великой Волги, на ее большом пути. Кто по Волге проплывал, городов встречал немало, и как диво убегал светлый город Чебоксары. Хороша у нас столица, каждый скажет как один, и Чувашия гордится славным городом своим. Галя Самакилет, вы сами представьтесь, пожалуйста. Вы мне... А, Чернов Александр Александрович. Я вам... А, близко вроде. Нормально. Я вам прочту стихотворение. Когда я был на проводах, ой, в детском саду, на выпускном у внучки, через несколько дней, через 4, я написал такие стихи. Я простилась. Я простилась с детским садом. Детский сад вчерашний день. Обвела я грустным взглядом контур сада и сирень. И невольная слезинка покатилась по щеке. За слезинку мне не стыдно, капля малая в реке. Я простилась с доброй няней, обожаемой детьми. Унисон с ней до свидания, друг скатали вместе мы. Я простилась с тетей Машей, что варила нам обед. Я простилась с маной кашей, панацеей нам обед. С воспиталкою простилась, с доброй фею своей. Ей бы в ножки поклониться, словно мамочке моей. Я простилась с детским садом, детский сад вчерашний день. Обвела я грустным взглядом контур сада и дверей. Браво, браво, браво. Айтӑр-ха, тав тӑвар ҫак маттур ҫынсене, уяв ансамбле ертсе пыраканӗ Зинаида Козлова. Чыс та мухтав! Илемлӗх, тӗрлӗ йывӑҫ вырӑнта, ярӑнса кӑна ӳсмелӗх вырӑн ҫитӗ вӑрман. Каснӑ вырӑн-пире, пӑкласа хыртман та мар-тӑр, вӑрлӑх юлнӑ пурпӗрех, эпир пулнӑ. Пулатпӑр! Мӗн чӑваш чӗлхи илтетпӗр, хӑш чухне чӑвашранах йӗрӗнсе пӑхса илетпӗр йышши каҫрашкӑна. Пит вӑл кӗлмӗҫ чун, куҫӑнах унра пулатпӑр. Ӳк те ҫурал, хыт та ҫун, эпир пулнӑ, пур пулатпӑр. Яра вӑйлӑрах уяв ячӗпе пурне те! Пурнатпӑр-ха, тӑванӑмсем! Хыттӑн-хыттӑн алӑ ҫупатпӑр уяв ансамбль Ҫеҫпӗл скверӗнче, ҫӗнелнӗ, илемленнӗ скверта, поэзи уявӗнче. Пурнатпӑр-ха! Мотор, мотор. Валера чи маттурри пире! Пурнатпӑр-ха! Ҫапла вара ку пӗрре